All right, and time to focus in on this now. Something that's really starting to make waves, and it has been since, I suppose, the turn of the decade. In 2018, the global esports market was valued at nearly $865 million, and according to sources' estimates, global esports market revenue will reach $1.79 billion in 2022. South Africa are not lost on this trend. Red Bull will be hosting their first ever national Street Fighter tournament, Hit the Streets Finals, in Cape Town this Thursday. In the lead up to the finals, esports athletes and #1 Street Fighter gamer Gachikun is in the country. He, as well as translator Rio, join me now on Morning Live. A very good morning and welcome to the both of you. おはようございます。ようこそ南アフリカへ。どうもおはようございます。ガチです。Rio, we want to understand what it actually means to be an esport gamer. それではまず第一に、e スポーツゲーマーとは、どういうものなんですか。どういうことですか。その e スポーツってものが、ゲームで対戦してトーナメントを開いたりとかっていうので、その対戦ゲームとかを一つの括りにしたのが e スポーツっていうものですね。Esport is a category of gaming where you have an opponent and you have a tournament and you fight against each other. Did he ever think when he was a youngster just playing the game for fun that he could one day actually make money from it and make a career out of it? 小さい頃ゲームに夢中になっていた頃、まさか大人になってプロのゲーマーとして生計を立ててというような生活が待っていたということは想像できたでしょうか。いや全然想像できてなかった。もう趣味でやっとったんで、僕がゲームをずっとなんで、ゆくゆくは結婚して普通な生活をしていくんだろうなと思ってました。No, I was doing it entirely as a hobby, as a passion, and I had no idea that I would be able to make a living off of this. I thought I would just get married and work and live like that. Now you're traveling all over the world competing. What makes a good esport athlete? 今は、現在世界、ゲーム、をしながら飛び回っているというわけですが、有能なゲーム選手というのは、の要素はどういうものでしょうか。そうですね、やっぱ一つ真面目っていうのがあるし、あとはそのなんていうのかな、一つのものにすごいこう集中するっていうものが、いろんなアスリートの人そこが長けとると思うんですけど、やっぱそういうのがすごい熱量を持ってやってるプレイヤーがこういう e スポーツのプレイヤーのやっぱりトップのプレイヤーには多いなと思います。When I look at all the top esports athletes, one thing that I do see consistently across the board are they are focused, hardworking, very serious people, perhaps contrary to what the image of gaming might be. So they're very serious, focused, digging deep into their craft and their trade. That's what I see across the board. You've been around South Africa. You've seen what the esports culture is like over the past couple of days, and I know you're going to be leaving to Cape Town ahead of the national finals. What do you think of the esporting culture in South Africa? e スポーツ文化、南アフリカの e スポーツ文化はどう思われますか。昨日僕ツイリーズというところのタウンシップだったり、ヨハネスブルクのそのゲームコミュニティを見に行ったんですけど、すごいそのプレイヤーはたくさんいて、でみんなやっぱりそのゲームっていうものにすごい夢中になって、プレイしてたんで、やっぱり日本とか他の国に比べるとどうしてもそのちょっとまだなんていうかな、その実力とかは劣りますけど、それでも今後すごい脅威になる存在にはなりそうだなと思いました。I visited Soweto townships yesterday and had the opportunity to see youngsters playing games in the townships. It is true that, for example, compared to Japan, there is more potential. There's room to be explored still. However, I do feel that there is a lot of passion in the players, and that there is much room to grow and play at the world level. So I look forward to seeing developments. The national finals are going to be taking place in Cape Town. It's the reason that you're here in South Africa. The winner will go to the Kumite finals, and it's specifically for the sport of Street Fighter, where you've made a name for yourself.
What is your advice to the players that will be competing to win that ticket to go overseas? 大丈夫ですか、訳なくて。お願いします。ストリートファイターゲーム、特にその分野で有名なガチ君ですが、アドバイスはありますかと。大会のアドバイス。大会のアドバイスはありますか。やっぱ僕自身大会によく出てるんですけど、緊張とかってもちろんするんですよ。その中でもいろんな選手出とってみんな同じ状況でみんな緊張しとるんで、その中でもやっぱりその緊張をうまくなんていうかな、パワーに変えれるような努力として、例えば深呼吸をしたりとか、あとルーティンみたいなのがあって、僕だと時計を見るとかこの指輪を触るっていう行動をすればすごい集中状態に持っていけるんで、そういう取り組みも結構してます。I myself compete quite a bit in competitions, and I do get nervous. I get very nervous. So what I do, I have a ritual that I do, which is deep breaths. And I, for example, play with my watch. I play with my ring. I just have my little habits that calm me down and to give me focus. And those are the things that allow me to do my best in the competition setting. I would assume you need very quick fingers, though, to be able to be good at Street Fighter. Don't those get in the way, your watch and your ring? ストリートファイターゲームをコンソールを触るときに指輪とか腕時計って邪魔にならないんですか？でも結構人によるんですけど、僕はむしろあんまり気にならなくて、つけとる方が結構勝ててるんで、逆にいい験担ぎじゃないですけど、そういう意味ではつけるようにしてます。For me, it's like a talisman, a good luck, and some people think it does get in the way. Esports is growing in popularity. I mentioned the kind of money that is expected to be brought in by the sport over the next couple of years. But it's also popular among different people that want to know what the top gamers are doing. You've got a TV show which I believe is going to be put together, and some of it is actually being filmed here in South Africa. トップゲーマーの生活は、とても興味深いものなんですけれども、例えばご自身テレビ番組に出演されるという、その一部の撮影を南アフリカでされているということを聞いているのですが、そうですか？そうですね。レッドブルの一つのプロジェクトみたいなもので、今回そのレッドブルヒットストリートっていうものがサウスアフリカで行われるんで、それも一ついいきっかけとなって今回来たんですよ、この南アフリカに。で、やっぱりこっちはまだやっぱり e スポーツっていうものがそんなに普及しないので、やっぱみんなプロゲーマーになりたいっていう、昨日とか聞いた時にプロゲーマーになりたいっていう若い子とか選手はいたんで、やっぱそういう人たちのなんていうかな、足掛けというか、そういう土壌を僕がやっぱり日本から来てそこで作ってあげれればいいなっていうのも一つ来た理由にはなってます。I will be competing I will be at the Red Bull Hit Street competition, and yesterday I spoke to youngsters who are aspiring to be professional gamers, and what I see my role here is to establish a foundation, help establish a foundation that youngsters can thrive on, so that they too can become professional gamers. And finally, what's bigger, rugby or esports in Tokyo? ラグビーと e スポーツとどちらの方が人気がありますか、日本では？そうですね。でも今は少しずつ e スポーツも有名になってきてるんですけど、それもやっぱりテレビで取り扱われたのはやっぱりラグビーの方が多かったし、僕自身やっぱりラグビーにすごい興味持ったりしたんで、ラグビーかな。Perhaps rugby for the moment, the hot sport for the moment. それに勝てるように頑張ります。We'll have to work much harder to gain popularity over rugby. Ria, thank you very much for coming in, and to Kanamori, Gachikun, Tsunhiro, thank you very much. All the best of luck for the rest of your trip here in South Africa. Chatting all about esports, what an interesting conversation that is. Let's conclude our focus in